Bonswar zot tou e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Lendi 23 Mars. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Biro Prezidan in anons lapwentman Flory Payet konman Sekreter Konsey Minis e osi lapwentman Alex Anderson ek Angela Payet konman Depite Sekreter Konsey Minis. Lotorite Meteorolozi Sesel in organiz en seremoni pour komemor zot lazournen, kot la zot in kapab eksplor e montre plis zot travay lo en pli gran lanpler. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in organiz en sesyon pour bann fanm pour ede edik zot lo fason pour donn sipor lafanmir e osi ankouraz devlopman fanm dan sosyete an zeneral. En group etidyan ki form parti klib Eco School in reste 8 zour lo Aldabra, kot zot in aprann plis lo konservasyon e proteksyon lanvironnman. Nou a pas lo bann detay aprezan. Biro Prezidan in anons en seri lapwentman dan Sekretarya Konsey Minis. Sa i dan kad zefor kontinyel pour ranforsi kapasite enstitisyonnel sa biro e osi ranforsi kordinasyon ant bann polisi e desizyon gouvernman. Dan en kominike lapres, Lofis Prezidan in fer resorti ki Margaret Moumou pou kontinyen okip pozisyon Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis e Sef Servis Sivil. Sa i fer ki Manmzel Moumou pou responsab pour zestyon ek sirveyans stratezik pour asir fonksyonnman sistenm Konsey Minis e servis piblik an zeneral. Flory Payet, li, in ganny apwente konman Sekreter Konsey Minis. Son lapwentman in pran lefe depi le 1 Fevriye sa lannen. E dapre sa kominike, Manmzel Payet pou responsab pour siperviz loperasyon Lofis Sekretarya Konsey Minis, kordin travay Konsey Minis e asire ki bann prosesis e desizyon Konsey Minis i ganny fer an akor avek Konstitisyon, Lalwa Sesel e avek bann prosedir gouvernman ki'n fini ganny etabli. Sa kominike i kontinyen an dizan ki pour ranforsi plis kapasite operasyonnel e teknik, de Depite Sekreter Konsey Minis in ganny apwente. Sa i Alex Henderson, ki'n ganny apwente konman Depite Sekreter Konsey Minis, responsab pour zafer polisi, e son lapwentman in pran lefe le 1 Fevriye. Dan sa rol, Msye Henderson pou siport Sekreter Konsey Minis pour kordin devlopman bann polisi atraver gouvernman, ranforsi kalite e koerans bann soumisyon ki ganny prezante avek Konsey Minis, parmi lezot. Lot Depite Sekreter Konsey Minis i Angela Payet, e li i responsab zafer legal. Son apwentman in pran lefe depi le 26 Fevriye, e dan sa rol i pou responsab pour donn gidans legal lo bann size ki annan pour fer avek bann prosesis Konsey Minis. I pou osi responsab pour asire ki bann desizyon ek prosedir Konsey Minis i reste konsistan avek Konstitisyon e bann lalwa aplikab. Sa kominike lapres in osi fer resorti ki sa bann lapwentman i form parti zefor kontinyel Lofis Prezidan pour ranforsi kapasite Biro Sekretarya Konsey Minis pour efektivman siport desizyon gouvernman, kordinasyon bann polisi e lenplimantasyon bann priyorite nasyonal. Alain de Comarmond i nouvo Chairman Board Trustees Fondasyon Zil Sesel, SIF. Se touzour Biro Prezidan ki'n anons son lapwentman, ki'n pran lefe depi le 7 Zanvye pour en manda 3 an. E lezot manm sa board i Brigadye Zeneral Jean Atala, Romano Laurence, Sherifa Morel, Rodney Quatre, Christophe Edmond, Anbasader Ronny Jumeau, Elgin Crea, Dokter Anna Spensley, Profeser Nick Graham, Dokter Fanny Douvert, Dokter Carl Campbell ek Nathalie Didon. Dan son deklarasyon, Prezidan Patrick Herminie in eksprim son rekonesans anver bann ansyen manm board pour zot devouman e osi kontribisyon enpresyonan dan travay Fondasyon Zil Sesel, ki zwe en rol enportan pour sovgard biodiversite ris ek leritaz natirel pei. Prezidan Herminie in osi fer resorti ki sa lapwentman i souliny langazman kontinyel gouvernman anver konservasyon lanvironnman e zestyon soutenab bann zil inik e ekosistenm maren Sesel. Ti dan en seremoni ki Lotorite Meteorolozi Sesel ti selebre zot lazournen, kot zot in kapab eksplor plis e montre zot travay lo en pli gran lanpler. E sa dan zefor pour met plis lanfaz lo sanzman klima ki kontinyelman pe afekte plizyer pei, enkli Sesel. I osi en zour enportan lo kalandriye sa lotorite, akoz zot pe selebre zot 55 an legzistans. Pour sa lannen, tenm ki Lotorite Meteorolozi in vin avek se Observing and Forecasting Today, Protecting Tomorrow. Sa selebrasyon i osi en lokazyon pour sansibiliz manm piblik lo valer lenformasyon meteorolozik dan pran bon desizyon, sirtou pour en pti leta zil parey Sesel, kot klima i annan en gran lenpak lo lekonomi ek lavi bann dimoun. E avek en pti performans pour egey bann envite, artis renonmen Sandra i demar avek son son Sanmenm Nou Kiltir. Annou les file, les li voltize, wi sa i lanatir, sanmenm nou kiltir. Depi mon nesans, i ti la dan mon latet, depi kreasyon, i ti an pozisyon. Sef Egzekitif sa lotorite, Vincent Amelie, i fer remark lo sanzman ki'n arive depi letan sa lotorite ti etabli ziska la. Sa lannen, by the way, nou selebre nou 55yenm lannen depi ler nou egziste, plis ki 50 an depi ler nou pe ofer sa servis. Nou'n fer plizyer rankont avek bann stakeholders, me la nou dan en diferan lanvironnman, nou dan en diferan lepok, anmezir ki nou koz plis lo sanzman klimatik, nou koz plis lo son lenpak, e nou war plis bann, e sa i enportan, nou war plis bann tools ki pe ganny devlope, dimoun ki pe konnen ki mannyer i ekrir script, nou war AI ki ganny entrodwir, nou bezwen be careful ki kote a vre sours lenformasyon korek pour nou ale. E i en diferan lanvironnman e plis ki zanmen nou bezwen sorti koz ek nou bann stakeholders, eksplik zot akoz ki nou reste en lenstitisyon ki'n ganny byen etabli pandan tou sa lannen e ki nou pe fer en bon louvraz, me selman ki mannyer aprezan. E i vreman enportan ki mon put lanfaz lo la. Ki mannyer aprezan nou travay ansanm. Pandan sa seremoni, in osi annan en lagreman ki Lotorite Meteorolozi avek Geosphere Austria, en antite ki travay o pros avek sa lotorite, in sinyen. In en evennman ki pou plizoumwen donn en mizazour lo fonksyonnman sa lotorite. Sa lotorite in osi rekonnet devouman son bann travayer kot in donn zot en hamper pour lakantite letan ki zot in travay avek sa lotorite. Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel, Marie-May Jeremie, in fer resorti dan son diskour ki sa zour i zwe en gran rol kot ki konsern lasyans zeolozik. This year marks the 55th anniversary of meteorological services supporting the aviation industry in Seychelles. For more than five decades, meteorology has played a critical role in ensuring the safety and efficiency of aviation operations in our country. From the early days of aviation in Seychelles to the modern and sometimes quite busy air transport sector we have today, meteorological observations, forecasts, and warnings have been essential for safe flight operations. This long-standing service to aviation reminds us of the strong foundations that the authority has been built over the years. It also provides a fitting moment to look ahead. The Seychelles Met Authority is performing very well. In many ways, this organization has successfully landed the plane after a period of strengthening its systems, governance, and operational capacity. Lazournen Meteorolozi i ganny selebre tou le lannen atraver lemonn, kot lanfaz i ganny mete lo sansibiliz piblik lo servis ki sa lotorite i donnen, siport devlopman dirab e ogmant rezilyans kont risk asosye avek sanzman klima. Pour en nouvel spor, Sesel pou zwe son match preliminer kalifikasyon AFCON 2027 kont Lesotho. Lekip Sesel i konpri 22 zwer, zot in kit pei apremidi. An tou, i annan sis match preliminer, konpri bann pei ki pli ba klase, e sis venker pou kalifye staz group klasman pour sa tournwa. Pou annan 54 pei ki pou zwe bann match kalifikasyon dan staz group. Lekip Sesel i annan en pe letan depi ki zot pe prepare pour sa match vreman enportan. Sesel i klase 203 mondyal, tandis ki Lesotho i 143yenm, baze lo dernyen klasman ofisyel FIFA ki ti pibliye le 19 Zanvye 2026. Match premye leg pou zwe le 26 Mars, Sid Afrik, e lot match dezyenm leg le 22 Mars. Preparasyon li menm li, in al, mon kapab dir, ase byen, 90% korek. Menm nou'n konmans prepare, byen, i annan bann marmay ki zot osi, zot lekip pe zwe. So, enn ler dan nou training, nou'n ganny en pti pe difikilte. Me from Zedi ki nou'n antre dan en kanpman, nou'n kapab prepar nou, mon kapab dir, nou ase pare pour sa konpetisyon. Me ou regard sans lekip Sesel ek Lesotho? Mon krwar nou annan en sans, sirtou marmay, zot zwe ek disiplin, mannyer nou'n travay taktikman, OK, akoz mon'n analiz bann dernyen de game Lesotho. So, nou travay in plis sa ki nou'n vwar, zot annan pwen for, me par kont, zot annan pwen feb osi. So, nou'n sey met ansanm tou keksoz, me letan nou ariv Sid Afrik, nou pou annan en sesyon Mardi, ki ankor nou pou sey repas lo bann keksoz ki reste dan lespri bann zwer li menm. E match premye leg pou zwe le 26 Mars, parey mon'n dir, Sid Afrik, e lot match dezyenm leg, li pou zwe le 29 Mars. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in organiz en seri aktivite parmi en forum pour bann fanm pour ede edik zot lo fason pour donn sipor lafanmir e osi ankouraz devlopman fanm dan sosyete an zeneral. Bi se pour ed sa bann fanm, bann manman, konman en paran, aprann plis lo bann serten solisyon ki pou ede ek devlopman zanfan. In annan apepre en 35 fanm sorti dan diferan sekter ki'n partisip dan sa sesyon. Sa linisyativ ki NCC in vin avek i senpleman pour sansibiliz plis lo lenportans ki bann manman, fanm i anmennen dan lasosyete e lavi zot zanfan. Serzan Tamara Maria, ki baze kot Lakademi Militer, i dir ki benefis sa pou anmennen pour zot bann fanm. Lo kote bann keksoz ki'n ganny dir li menm, vre i annan bokou ki pe afekte bann madanm, anefe. Me selman lo kote pozitiv, ler ou gete, i plizoumwen fodre nou al lo kote laspe spirityel en pe plis, siport bann madanm. Dan plas pour nou montre ledwa, diskriminen, oubyen azoute pour fer zot problenm vin pli grav, nou kapab vin sa sipor, sa zepol, zot kapab apiy lo la, ki demen zot osi zot ava war pour dir i annan en solisyon. Zot pa tousel. Pandan sa sesyon, ti annan diferan aktivite ki ti'n fer, enn parmi se ki bann partisipan ti pou kree bann desen ki pou reprezant sa ki zot ete, ki zot rol konman en manman e ki zot lenspirasyon. Laplipar sa bann fanm in desin leker ek soley, ki vedir zot annan bokou lanmour pour donn dan zot lakour e osi zot sa laklerte ki alim tou fernwar dan lavi zot zanfan e menm zot konpanny. Monica Esparon, ki en school counsellor kot lekol Takamaka, i fer resorti ki avek bann lide e solisyon ki NCC in vin avek pour ed zot annan en lot fason panse. Mon vwar li en keksoz ki vreman enteresan e i demande bann keksoz koumsa detanzantan, si ou le, pour kapab en fason ou en lot empower nou bann madanm dan sosyete. I pou ed nou pour nou anmenn en pti pe pli lwen, petet ver nou zanfan li menm, ver nou bann koleg travay, e osi i pe anrisi nou menm nou konman sa madanm, pour nou kapab fer fas avek bann diferan sitiasyon ki nou pou bezwen fer fas avek dan sosyete. tit ki NCC in swazir pour sa forum i Empower the Mothers, Empower the Families, ki vedir donn bann manman e fanmir en bagaz neseser pour kapab kit zot for. Sete Komisyoner pour Drwa Imen, Barbara Carolus-André, ki ti envite kot sa sesyon, in fer remark lo fason pour promot drwa zanfan e fer piblik pli konsyan lo keksoz ki protez byennet ek drwa bann zanfan. Nou pe koz lo bann msye, bann madanm ki ganny zanfan, bann madanm ki elve bann msye. I bezwen annan keksoz mal dan sa ki nou pe fer, e nou bezwen revwar lafason ki nou pe elve nou bann garson, akoz zot ki vin bann msye. Nou pe soufer ozordi, me selman i annan en solisyon, e nou bezwen regard en pe, eski nou pe les pase serten keksoz, serten valer. Stella Dubel, ki zofisye formasyon kot Konsey Nasyonal pour Zanfan, i dir akoz ki zot in vin avek en tel lide. Vi ki sa mwan i mwan Mars, kot nou selebre bann madanm. So nou, parey NCC, ou konnen nou kontan kree bann platform pour nou selebre zanfan, selebre bann madanm. Sa i en platform ki nou'n kree ozordi pour donn bann madanm loportinite pour zot zwenn ansanm e pour nou kominike, fer en bon konversasyon. Nou NCC nou annan bann parenting sessions ki nou organize. Sa sesyon i pou ed nou pour nou planifye bann lezot progranm ki nou anvizaze fer dan lefitir, pour ed nou gete ki group dimoun nou pou targete. Eski nou pou target bann zenn madanm, nou pou target bann middle age, nou pou target bann madanm ki pli aze. En keksoz ki NCC in met lanfaz plis lo la, se ki bann fanm dan lasosyete i devret elev kanmarad en pe plis dan plas abes e ziz kanmarad, me viv avek lanmour pour lezot. Nou kontinyen bilten, en group fanm antreprener in montre zot talan artistik ek lentelizans biznes dan en bazar antreprenarya ki ti fer resaman kot Maison Marengo Au Cap. Se group bann madanm dan Lasanble Nasyonal ki'n organiz sa bazar dan kad bann aktivite pour mark Lazournen Enternasyonal bann Fanm en pti pe pli boner sa mwan, le 8 Mars. Laura Gutser, ki propriyeter biznes Say Treasure, ti parmi en total wit antreprener madanm ki'n reponn lapel pour pran par dan sa ki apel en bazar lantreprenarya organize par bann madanm parlmanter Lasanble Nasyonal. Sa ti fer kot Maison Marengo, kot domenn Val de Pré, Au Cap. Manmzel Gutser in fer bann prodwi an servan plastik ki'n ganny resikle. I'm here with the collection of Say Treasure that comes from Seychelles and Treasure, because we're turning trash into treasure. We're using single-use plastic waste that would normally end up on the landfill and turn it into reusable items, like combs, bracelets, key rings. A lot of people love it because it's not going to the landfill, it's reused. And nowadays everything is about sustainability, reuse, nature, how to be more conscious. So I get a lot of positive feedback. Lezot partisipan tel konman Monia Florentine, ki responsab biznes Mo's Dream Creation, ek Joanne Fred, ki pe fer marse Bijoux des Îles, ti pe vann bann prodwi artizanal ek bizou ki'n ganny fer avek materyo ki'n ganny resikle. Ozordi mon'n vin avek mon en pe bann paper beads jewelry avek bann kokiy zanno, I mean, bann zanno ki fer avek paper beads, avek kokiy. Apre mon osi annan bann labouzi e osi mon bann jewelry box i ganny fer avek karton. Apre mon'n vin osi avek bann footstool. Usually mon pa fer zis sa, mon fer bann gro gro sez avek larou. Bann keksoz ki mon'n vin avek la i plis bann jewelry, bann stainless steel, any plated, so i lead free osi tou, and savedir difisil pour li sanz kouler. Ki ou panse petet lo sa linisyativ fer sa bazar la pour bann madanm antreprener? I en bon zafer, i demann en pti pe plis ki sa, akoz parey mwan mon pa tro met sa prodwi dan laboutik, so la i en sans kot bann dimoun kekfwa ki napa en laboutik oubyen pa le met melanz son keksoz, i kapab vini. I demann fer en pti pe plis, menm lezot landrwa tou fer en pti pe plis souvan. Ler i ti koz lo rezondet par deryer sa linisyativ, Chairman Fanm Parlmanter dan Lasanble Nasyonal, Audrey Vidot, ti dir ki olye viz zot zefor prensipalman lo diskisyon ek amann lalwa, sa lannen zot in deside antre an aksyon. Sa i dir i an akor avek tenm ofisyel pour Lazournen Enternasyonal pour Fanm, ki drwa, lazistis, aksyon pour tou fanm ek fiy, ki'n ganny konplimante par tenm global Donnen pour Gannyen. Ozordi, nou bann madanm, fanm parlmanter Lasanble Nasyonal Sesel, Nou pe demontre sa ki nou pe fer e osi pres sa ki nou pe fer atraver sa bazar, kot nou pe siport e ankouraz bann madanm, fanm Seselwa ki annan abilite ek determinasyon pour bouze dan lavi e devlop zot bann konesans e skill dan biznes. Nou oule ki piblik i konnen ki zot egziste e ki zot annan bokou pour zot ofer. Avek sipor, lankourazman e piblisite, zot kapab grandi e menm ankouraz lezot ki annan nouvo lide dan biznes lokal pour vin devan. Konmans met zot lide ater e devlope. Sa aktivite ti ale ziska tar dan apremidi e i ekspekte ganny fer en pe pli souvan pandan lannen. En group etidyan ki form parti klib Eco School in aprann plis lo konservasyon ek proteksyon lanvironnman. Sa ti dan kad en vizit 8 zour ki zot in fer Aldabra. Se Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen ansanm avek Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki'n organiz sa vwayaz avek bi kontinyen ankouraz bann etidyan e menm bann ansenyan pour zot adopte bann pratik soutenabilite e osi angaz zot plis dan bann aktivite konservasyon lanvironnman. Parmi bann aktivite ki sa bann partisipan in partisip ladan pandan zot sezour lo Aldabra, ti eksplor e sirvey ekosistenm inik sa zil, ki enkli torti kare kot pe vin ponn, e fer resers lo konservasyon syantifik kot i konsern lanvironnman. Lenpak ki sa progranm in annan lo sa bann partisipan, se ki'n ogmant zot konesans lo lenportans protez lanvironnman, sirtou kot i konsern soutenabilite pour prosen zenerasyon. Ariza Cadence i rakont son leksperyans. Sa aktivite ti inoubliab, it was really memorable. Partou kot nou'n pase, ti annan keksoz ki mon pa'n zanmen war isi, e ti zis enn ki ti vreman nouvo pour mwan, e mon'n fer bann zanmi tou, mon'n sosyalize, fer bann koneksyon ki mon pa ti ekspekte mon pou fer. Sa leksperyans antye ti enn ki mon met dan mon leker e ki mon ti a voudre fer li ankor, petet dan lefitir. Mon'n aprann en ta lo monitoring of species. Mon'n aprann en ta lo bann diferan kalite zwazo. I annan frigate, mon pa ti konnen si i annan en ta frigate birds laba, en ta red-footed booby, mon pa ti konnen tou sa la mwan. Daniel Zialor i en lot partisipan e in fer resorti ki in aprann en ta keksoz ki i pa ti konnen avan sa vizit. Mon eksperyans ti gou, wi, nou'n aprann en ta keksoz lo kote konservasyon lanvironnman. And wi, mannyer konserv, mezir zot pran pour zot kapab prezerv Aldabra. E osi nou'n aprann mannyer bann travayer, travay sak rol ki zot annan pour zot fer pour kontribye dan sa, mon kapab dir, prezervasyon sa zil. And wi, vreman enteresan, nou'n aprann en ta. Nou'n ede travay laba osi tou, nou'n fer diferan roles, nou'n ganny atase ek diferan travayer laba osi tou. Sa aktivite i enn anyel lo kalandriye Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, dan zefor pour kontinyelman ankouraz bann zenn aprann plis lo lenportans konservasyon e proteksyon losean e osi lanvironnman. Lindina Ezak, ki en reprezantan sorti kot Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, i fer resorti ki sa progranm in egziste pour en pe letan, me la minister pe ranforsi li plis. I annan level 1, 2 ek 3. E apre, i annan bann lekol ki sorti top 3, zot ganny sans pour zot al Aldabra. E sa bann ki sorti premye, zot teacher osi ganny sans al Aldabra. E osi, nou rekonnet osi ki i annan bann lekol kekfwa ki pa pe fer ase byen. So, nou donn sans en teacher avek en zanfan pour zot ale. E osi annan Friends of Vallée de Mai ki osi ganny en sans pour ale akoz Friends of Vallée de Mai i en klib ki ganny run par Seychelles Island Foundation, so zot osi ganny en sans pour zot ale. E zanfan i ganny sans pour dekouver en trezor mondyal ki Aldabra. E zot ganny sans pour zot apresye bann verti, bann zannimo, bann ekosistenm ki Aldabra i annan, e osi zot war son frazilite e lenportans pour zot prezerv li e pour ed nou osi, ed lezot lorganizasyon pour protez sa pour fitir zenerasyon. E lo kote SIF, Jill Fremino, ki zofisye kominikasyon, in fer resorti ki sa fondasyon pou kontinyen envesti dan bann tel progranm. SIF i sponsor sa trip pour ki bann zanfan ki'n ganny Eco School i kapab vizit nou patrimwann mondyal Aldabra. E sa i reprezant en lenvestisman ase signifikan lo nou kote, me selman nou war ki son benefis i vin ki nou ganny bann zanfan ki annan bann lentere dan lanvironnman e nou war ki annan i aktyelman annan en karyer dan lanvironnman apre osi. Akoz Aldabra, obviously, en landrwa kot pa tou dimoun ki ganny sans vizite. E an term son lenportans ekolozik, napa bokou landrwa ki parey Aldabra. Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen in vin avek bann tel linisyativ akoz bokou zenn i annan lentere pour partisip dan bann aktivite ki relye avek lanatir e losean. Semen depi kot ronpwen Hypermarket STC ziska kot Nouvo Por pou reste fermen ziska dan minwi koumsa, e sa pou permet PUC fer serten travay vi ki pe eksperyans serten problenm teknik avek enn son stasyon ponp desarz depi wikenn. Sa i fer ki prosedir pour anmenn desarz kot stasyon tretman prensipal Providence in ralanti. PUC in travay avek bann kontrakter prive pour ede bouz desarz sorti dan lezot stasyon, me malgre sa bann zefor, serten deversman in arive dan lanmer Ile Perseverance, obor biro FIU e kot ansyen playground anvil. Alor, PUC pe konsey dimoun pour evit kontak avek sa bann delo sal. Annefe, semen in fermen depi 6h30 la aswar e motoris pe ganny demande pour pas atraver car park kot Hypermarket STC, kot zot pe osi ganny demande pour pran bokou prekosyon. Dan travay Lasanble Nasyonal sa semenn pou annan prezantasyon trwa prozedlwa. Sa bann prozedlwa i konsern Board Tourism, Lazans Careers and Further Education ek Lazans Swen Lasante. Pou osi annan de mosyon sa semenn, enn i konsern kreasyon en komite lo lanvironnman, lapes ek tourizm, e lot i konsern lapwentman Alain St-Ange konman en anbasader, anbasader at large. E se lo sa not ki bilten i terminen tanto. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Bonswar.